Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí de Rohingya bái beradar ól bála asó buli aré dua gorí, Allah bekkúnore bála rakók. Hár woktór mazé hoóidde sóigán, molla de hom der sóigán buzí, sóigán goríbolla Allah bekkúnore toufik douk. Macállah, social mediar hálot thaime thaime bodoli ar aiyé. Kiyólla iín héndilla political kéloiya ókkol asé de hísabe. Te hé hísabe thaimor uore social media de goromor hom só hom. Ekkán hotá óilde mor báiye, Rohingya báiye. Zar hál te talac nogorér héng hoódde óile, zar mustakbalolla te báfa sinta nogorér héng hoódde óile, hon duniyair mazé eén honó veto power, endilla honó kiyór kudurot nái de Allah baade Rohingyar hálotore sói goríbar. Kiyólla Allah hoiyé hoódde, alem ulama ókkole hoódde, zargín tattí bodola foribó, zodi nobodoler héng hoódde óile Allaye híbare ziyán sóli nofaribó yían nodibó héng hoiyé toó. Rohingyar hók zodi hámaha Rohingyattú lagedde óile Rohingyattú hálot ókkol bodola foribó endilla noni. Ehón Rohingya zetór mazé gulamire fosón goré, Rohingyattú zetór mazé arekzonor háñc fosón lage, Rohingyattú zetór mazé dec bidecór mazé háwarore cabácire fosón lager, Rohingyattú dec bidecór mazé háwarore lombor fosón lager, Rohingyattún kúñça sára kurisir mazé boiyaré power estemal gorí mozlumor nam diyaré zalem boniyaré zulum goré de híanore fosón lager. Allaye hálotore sói gorí aniyaré dibo né nodibo híanolla akol diyé tollai. Te hísabe hoitó saidde, ziín social mediat ya social mediar baáre híjrotor zobinot, ziín Yurop Amerikat, zedún maincé Rohingyalla ham gorér, ham gorér héng hoódde óile Rohingyalla de decólla héng hoó. Thaimor uore Rohingya alok ói zagói, kessú Rohingya forok ói zagói, héndilla mikká ói zagói. Toótolla zodi dinor, dini báiyoré dini bái nobuzer, koumi báiyoré koumi bái nobuzí, héen hoódde óile ceró bana añára tin lombóror mazé aiyaré party, ibá e party, ubá o party, híanor mazé zodi añára wokto dir héng hoódde óile, duiyán main forisoy óilde dine Islam, dutiyo forisoy óilde añára uggúa mozlum koum, Rohingya koum. Hé duniyanore háṭaiyaré zodi kessú arusur goré de héndilla hodún manúic guruttofúnno hóbor loiyaré Rohingyar híyan mazé aiyér héng hoódde óile Rohingya guruttofúnno hóbor hoóde hítara Rohingyalla ki bála ham goríbo niya. Mogor Rohingyar kúnor ór héng hoódde óile Rohingyalla gairot híyan loiyaré zodi ham gorér héng hoódde óile thík asé. Toi age nogoré, muúntu Allaye goríbolla toufik douk, zodi nogorér héng hoódde óile hálot hítarar íba yó de hé durot táki zaibo ar ekzonor háñcor mazé. Baikka edde social mediar mazé añára ziín báiyain así, Allaye añárar duniya yíanor mazé di feçáiye hísabe hók edde golotoré forok gorí faribólla buli hoói, sóiyi edde golot forok gorí faribólla, kamiyabi edde nakam forok gorí faribólla, sapna edde hákikot forok gorí faribólla, Allaye añárar ekkán akole salim hoóde yían diyé, akol diyé. Akol híyan loiyaré añára goráir dóri bákkair. Toi lekiyaré háile januaror dóle hoór, héndilla mikká. Toi goráir dóri áte háir, hé hísabe añárar akol diyé hé noni. Te añáráre homsé hom hossor finíle forda táa foribó de hísabe. Hossor finí farittó. Hé hísabe Allaye akol diyé. Hálot zibá soler eriya, ibár mazé nosol uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, doccúa, héndilla aái faribó de. Nosoloré ekkán giya gorí faribó. So, háwaroré ek lombor gonibo fut, háwaroré baade hó, hó, hó híba, háwaroré morgán gó, morgán barik, háwaroré mui ki hoó de komolla, endilla endilla hoiyóm, endilla endilla goijjóm, tui yó gorí sém hoi faribó de. Héndilla doc nosol zargói héng hoódde óile Rohingyar hálotore Rohingya zodi nobodoler, dini báiyoré dini bái nobuzer, koumi báiyoré koumi bái nobuzer, party party, hánnak gane party báiliyaré ek báile ek bái ducmon óiyaré zodi hánnak social mediar mazé hóime gorér héng hoódde óile dec bidecór mazé ceró bana nizor bein bless fit goríbolla buli hoiyaré organizationor nam der héng hoódde óile Rohingyar hálot honódin sóiyi noóibo. Hé hísabe zetaráttu hók lager, zetaráttu hók lager, zetaráttu decót zaa forer, zetará híjorotor zobinor mazé maa boináin tarfalor tole asé, hítarattú to homse hom bodola foribó. Ehón 9 tarík januarir mazé uggúa maramari óiye, hoiyé dé hére, kiyé sáfor, kiyé hasara ór, kiyé louwe lal, kiyé añcer, kiyé tali marer. Mogor buzá foredde híba uggúa insán, insán baade híba uggúa Ruáingga koumor fua, híba dine Islam mane dé héndilla uggúa maincór fua. Goloti hoóde hín insánottú ek addana óibo. Hodún josh mein hosh gawa baithe, en uggúa hodún nohoó, kahawot hoóde hére. Toi ekka josh jozba loiyaré baade hítara ekka de usul torika hára felaiyé, mogor louwe lal óiye dé íba Ruáinggar fua. Híte ek din óile Allah dhaikké, híte ek din óile mosjidor mazé zaiyaré ebadot goríbar lagiyé. Héndilla bái uggúa zodi duk faiyé en hoódde óile, añáttu zodi dilor mazé duk tó lage en hoódde óile, héndilla bái híbar hére zodi gom óiye en hoói, aññí zodi áñcir en hoódde óile, tó añára murubbi ókkole hoóde sóm futarbar fisé fisé asé, hailla molla ar zene añcibó. Héndilla Ruáinggar uore hálot ókkol guzoriyaré aiyé dé. Ze ottór mazé ARSAr fuainde moidanor mazé ham gorér, hér uggúa zodi bái cóhid óiye en hoódde óile hodún maincé ki hoiyé, ere gom óiye en hoiyé dé asé. Hín óde Ruáinggar nam forisoi diya óiye, Ruáinggar fua. Din fora felaiyé, koum fora felaiyé, íba partir óile, partiré muúntu rakíyaré, parti ARSAre gom no lage, íba hotá uán hoó felaiyé. Toi híya baade ARSAr fuain hodúnore uore gáñthi, kobza goijjé buli hoiyaré híyan mazé plan kelaiyé, plan kelaiyé, fuain hodún ki óiye, Ruáinggar hodún híro fuain. Hínor ódode Ruáinggar maye biyaiyé, héndilla hodún fuain hóti óiye, hínor mazé muiyó aró kessú báiyainde hoódde gom óiye, gom óiye hoódde moijjé. Mogor mottú báfa foredde, híba uggúa dine Islam mane dé, mainné dé héndilla uggúa maincór fua, Ruáinggar forisoi diyaré híba. Te hé hísafe híba uggúa maar fua. Toi maáttu keén laibo dé híyan mui no báfi, aró mor maar zodi no báfi, mui zodi gom óiye en hoódde óile hailla mor maálla hálot híyan ódode, tar maye ziyán ocántit asé, mor maye ocántit táibo dé híyan báfa foribó. Hín óilde insaniyot, hín óilde dine Islamor Allar nobir cíkka híba. Híba Allar nobir cíkka óiye dé héndilla. Ar ekzonolla fura foribó, ar ekzonore bái buza foribó, híte mottú aró behétor. Toi ehón añára social mediar mazé, dec bidecor mazé organization kúilla, dec bidecor mazé social media asé dé hére, toi ite longi finné, ite táñi finné, ite sandal finné, ite endilla no hoilé giyé ki ainka. Toi mogor hákikotor talac goittó sar en hoódde óile ziín bolola, ziín fannawala, ziín endilla, ondilla ei se asé, hítara ek ekzonor nizor mafator mazé fit óiya hítara, nizor mafat talacor mazé ói giyé goi. Fuain ziín louwe lal óiye, híba ódode Ruáinggar maye biyaiyé dé fua, hítattu yá decór dorot loiyaré, héndilla uite dorot daháiye, yá hítar lalosalla daháiye ba, ite dorot loiyaré giyé dé héndilla hásti ó táit fare, héndilla fuain ó táit fare, leça ógge, mora ógge, zene bógge. Híba uggúa Ruáinggar fua, kalma foijjé dé fua. Hítalla zodi híta ar uggúa parti buli hoiyaré, añáttu zodi fet no furer en hoódde óile, Allaye bekkún sai táikke, Allaye bekkún dekér. Ar din zodi aññí Allaré báfi aré híba uggúa Allar bonda, híyanore báfi zodi aññí afsús no gorír, hítalla ekkán bála no báfir en hoódde óile, hailla Allaye ódode din híba ait fare. Aññí hon baádur, aññí ódode social mediar baádur, aññí ódode decór hók no fai, añáttu ódode honó ekkán pehcán nái. Ruáinggar bútore endilla honó e partiye goloti goijjé, o partire hók dibo, hé partiye goloti goijjé, o partire hók dibo. Héndilla honó giya asé né honó? Hagos fottor leikká héndilla honó asé né dec bidecor mazé? Honó uggúa UN or torfóttu, honó ekkán Bangladecor sorkaror torfóttu, honó ekkán zagar mazé, honó ekkán OIC r mazé héndilla asé né? Ruáinggar bútore falana parti, dosana parti, sairgúa parti, fañsgúa parti. Honó uggúa partiye golot goijjé, hoódde óile parti híbare boycott goríbo dé, o parti uinore hók dibo, héndilla honó asé né? Nái to. Asé dé kula hale Ruáingga hén hoiyaré, mozlum Ruáingga, kalma foijjé, dine Islam mane dé Ruáingga hín, to híba uggúa Ruáingga koum, hók bekkúnolla matter. Aññí utalla aññí acir en hoódde óile, añálla ute acir en hoódde óile, Ruáinggar hálotore Ruáinggaye no buzér en hoódde óile, toi hát, ata uta saá foré, hát di saá foré, mui honnúa, mui horé, mui hoddúr, mui lombor domot di híba, híbar dhákottún. Mui zodi ek diyom en hoódde óile híbar dhákottún 0 fit óibo né no óibo falla, 0 2 fit óibo né 100 óibo né no óibo falla. Ehón do thaim do híba no falla. Toi hé hísafe honó ekkán hálotore wokto der hén hoódde óile ze honó uggúa maincé, ze honó uggúa insáne, ze honó uggúa kumpaniye, ze honó uggúa hástiye, femili ólaye ekkán hamot lame de, femili solibálla, faida óibolla, uggúa kumpaniye kumpani kúle de, híba ma faida óibolla. Age aññí bina gótti noóile nuwas fori aró fañs, mani, fozoror nuwas fori góttun, bismillah, tawakkaltu alallah hoi noóile. Híyar din híba mazé añár faida hoddúr, gunári hoddúr, híyan saibólla Allaye akol diyé. Híyan báfibolla. Aññí dinor mazé solafira gorí, añáttu guná hoddúr, honnán goijjé de, sóab honnán goijjé de, híyanolla Allaye akol diyé. Toi akol diyé de híyanor mazé akol estemal goittó hoiyé. Aññí gorí de híyanor mazé faida hoddúr ór, hoddúr noór. Toi aññí átot tali baijjé de ar zonor íbar mazé faida hoddúr óiye, hoddúr noór. Añár hoddúr pawar óiye, aññí hoddúr gorí farir. Toi ziyán ehón Bormar mazé Moge dóro ehón hoilé mottor hodún gail diba. Mog pawar óiye Sainor baikká. Hé noya? Mogottún ya plane loi loi loi, maramari dile loi loi, hítarattú moksod ekkán decór giros bonibálla ekkán moksod loi aré hítara Nepalor Mog, Bangladecor Mog, Ediyar Mog, Bandarbanor Mog, zediyar Mog óibo goi. Toi hítarattú ekkán moksod asé de ki, ekkán decór giros bonibálla. Híyan hítara 100 mazé 90% hítara kamiyab óiye, céraf bana duniyai sain goillé hítara decola boni zaiboi. Ya plane loi gorok, ya Mog loi Borma loi miliyaré gorok, zene bok goi hítara dur óiye. Toi híyan ki tarattú ekkán moksod accíl, moksod híyan loi tara mehénnot goijjé, ettefak gorí aré goijjé. Añárar bútore ite party, ute party, ite mari no zane, ute longi fin no zane, ita tin no accíl, ita tin no accíl, híte goijjé de mui no goró, mui accíl, mui ende. Toi mui accíl, mui ki gorí faijjóm? Hélle uggúa hotá asé. Toi hotálla, zar hálotore te bodolibálla kucíc no gorér, hoódde óile ham no óibo. Ehón onora añára talac gorí aré sai Bangladecor zobinor mazé añárar koumor 10-12 lak híjrot óiye de hér bútore Arkanor zobinor mazé zan dito zoiya bicí hom asé. Hítararé di façaiyaré dánda goríya bicí asé de. Hoi faro na ete? Talac gorí aré só. Arkanor zobinor mazé ziín self defense gorédde manúic asé, hítarar hére aró Mog bagittú aró becót Mog bagi 40,000. Añárar koume saár en hoódde óile 2 macor mazé 1 lak ói faribó. Toi noór kiyá hoódde óile hítara dhoóñr manúic kiner, dhoóñr manúic beser. Nizor fuafuá luwai eriyaré bidec di façán, ar zonor fuaindóre bola duri zaiyaré di façaibálla kucíc gorón. Leçáwa di façaibálla kucíc gorón, nizor híbaré bidec di façán, nizor híbaré fanná foron, nizor híbaré duniyair lebelor mazé fanná foraibálla buli hoiyaré one shirt finnaiyaré cúndor goríyaré nizor híbaré háñza mazé rakón, ar zonor híbaré di façaibálla soón. Héndilla mehénnot bicí asé héndilla. Toi hotálla nizeré nize bodolibálla kucíc no gorér hoódde óile háir honódin óit no fare. Há, hoddúr gorí faijjóm. Añár íba ek lombor, aññí endilla de, aññí en supporter, aññí endilla Rohingyalla ham goijjí, en goijjí de social mediat endilla maittí de héndilla nosol uggúa, duwá, nati, futi, cuti héndilla ói faribó de, fuaindóre social mediar mazé mui ek thaimot en hoilum, tottú mouka óile tui yián, endilla hoó, cén hoi fuaindóre héçe ottú cíñai di faribó de, uán gorí no faribó, dahá zar deri. Otóba ene, toi hotálla sóiyi ki? Allah añárar Rohingya koumor ferot loiyaré duniyait di façaiyé, añára uggúa din Islam mani de koum, añárattú foila lomboror mazé din, dutiyo lomboror mazé koum, titiyo lomboror mazé uggúa party hámaha zorurot Rohingyattún zibáye saccáye ham goré, zibáye saccáye ham goríbo. Toi híba héndilla de. Te hére zodi Ruáinggare, Ruáingga uggúa Ruáingga mohót duk faiyé hoódde óile híballa afsús nogorí, dinó fora félai, koumó fora félai, bana partir gari loiyaré zodi italla aññí aicír, uite añálla aicír, toi hínor mazé Allah razi óibo né noóibo? Hín toi eto de dua Yunus fori, baade dua fori, Kuran fori, hádis foriyaré, baade dolil diyar mazé asé. Rezalt tuáñr de añár híyan hoótte faiyum de. Saccai insaniyotor rakí, Allar nobir sífotor rakí, Allar nobir ekkán ziyán maf gorí diya, híyan loiyaré añár gán loi fit onné noónne, hín tin saá foribó falla ya. Hín tin saá foribó falla. Soónnan dorhar bicí. Aijja italla añcír, hailla uitalla añcíbo. Héilla noóra. Toi hotálla Bangladecóttu hoódde hoódde, Bangladecór mazé RSO-r fuain goi hoódde hoódde guruttofúnno hóbor niya aiccí ami. Toi tuáñr guruttofúnno hóbor loi Ruáinggar báca iyó zodi hoói nofaror en hoódde óile, toi guruttofúnno hóbor óiye de ba Dháha Kumilar híkka hoódde hotá, tuñí Ruáinggalla hoór en hoódde óile badda hín óibo né, noóibo to. Toi hotálla, tuáñra de honó decólla ham nogoró, yó nogoríba, yó guruttofúnno hóbor hoódde hítara. Te kiyólla tuáñrattún, tuáñra asóle Rohingya nosol de no de héndilla bicí asé. Ansaror fuain, itar fuain, itar fuain héndilla, mogor Rohingya biznes íballa buli, Rohingya besa biznes íba tuáñrar bardadaye cíkaiyé híballa buli aró tuáñra fori táigiyé goi. Mogor ekkán wokto zodi Rohingyar furani loiyaré zodi ham goittá buli kissú na kissú gorí faittá, tuáñra koume dekíto. Te tuáñra yá koumor muúntu zodi híba loiyaré aiyór. Hái, tarár gín bad do. Social mediar mazé ziíne mora foribó, baade duniya yiánor mazé Allaye akol diyé de hísafe bála bura Allar nobir torika hondilla. Allar nobiye hondilla goríyaré duniya yiánottú soliyaré zaibálla hoiyé de. Hé torika loiyaré soler, hoódde óile homse hom foóila din maniya híballa fura foribó, koum ibálla fura foribó. Te añár party híbaye no goré buli, híbar party añí no gorí buli, híbaye añár lator tali baijjaibó, Mogor loi maramari diyé. Mog honnúa? Maincé uggúa no hoóne ducmonor ducmon. Híba añár dust no ni? Nobi san hoódde híba ekkán hotá, Allaye hefazot goró, hoó no zani besara. Nobi san hoódde híba Mogor matá beta óiye de hotálla no ni, Moge híbare maribálla mojbur óiye de. Mogor matá beta óiye de hotálla no ni, edún plan gorí, 2 din 3 din plan gorí ar gíri ar mara foijjé de. Te híba Mogor ducmon. Te añára ede Mogor ducmon. Hé no dóile híba añár bái no, héra óite óile bái no óiye. Óiye to. Te híyanor mazé goloti goijjé, goloti goijjé de híyanor saza báiyain indor góror bútore maa bola. Te híyanor mazé de social mediar mazé añára gom óiye, horor fua, gom óiye, endilla, ondilla, ei sei, horong hoódde óile, kúb bafe de hotá. Mogor uán saá foredde, fisa firi saá fore. Bangladecór zobinor mazé zetará dec loi faribó, hók loi faribó, hítara hók loiya no. Hítara dhoóñr manúic besabesi óiye, dhoóñr manúic kinakini óiye. Toi hítara ehón nizor gúare bukot rakí diyaré, hala hoót zafai di ar zonor híbar loiyaré, baade ei dec loibálla za, decólla eén gor, decólla uón gor, iín endilla. Nizor gúare speaker mazé aní dibálla saá dua. Toótolla bekkún báfi sinti saiyaré, nizor gúare zodi speaker mazé aní dibálla saár hoódde óile, ar zonor gúare zodi dhana bosá di feçár hoódde óile, ítattú longi fidda duk faibó íte. Íte fiça háibo. Toi ítalla afsus goríbolla hók nai né, dine Islam mane de óne, zibáttu lou aiccé íba Rohingyar fua no ni, Rohingyar kún no ni. Toi añárattú zodi corom lager héen hoódde óile, hítara duñr diyé de corom lager diyé de hodún asé, mottú corom lager héen hoómor. Toi gato 9 bosór age maiyafua uggúaye uggúa, duwá, tinnúa, héndilla 53 zon no hoó maiyafuainde fet bazai diyé héen hoiyé Moge. Toi corom íba ebbar fusi félailam de niki, añára íba kiyólla no aiyér corom? Íba horé giyé, yá Bangladecór zobinor mazé hín de corom uri giyé goi, zibáre Moge fet bazai diyé hoór maiyafua íbar góror dhaka asé de, ítattú de corom no lagér. Híte organization loiyaré boi táikke, híte yó baade ar decór bitu power ola dece dec loi dibo hoiyaré boi táikke, híte itarar fúañre miliyaré ham goríbolla no saá. Zibáye añáráre fet bazai diyé de, Moge barbar bolotkar goijjé de, héen hoiyé de maiyafua, boin, maa, híbaye. Híbar góror dhaka asé de, ítattú de corom no lagér. Híba añárar maa boin, añárattú híyan corom no lagér. Aijja Arkanor zobinor mazé ham goríbolla fuain zai no farer, zaito no sar, hál faraiyaré ar mikká zargói. Toi bana itará duñr diyé de, yíanor mazé cormaile óibo né báiyain? Bana yíanor cormaile óibo né? Aga fisa áta uta saá foré, áta uta saá foré. Mui aijja dinor mazé hoddúr faida goijjóm, howan guná óiye mottú, howan sóab óiye, híintin saibólla Allaye akol diyé. Híyan loiyaré bana ekka de ekka báfi sai fare. Báfi sai fare, honókkanor mazé mui no mui gom, héen hoibálla mouka noóile no gorá foré. Toi bekkún añára koum uggúa. Añáráre ekkán oija loiyaré dine Islam mani de híyanolla Rohingyar ziyán ekkán añárattún perecan asé, híyan añára wapes faibálla sair. Hé duniyanolla buli añára zulum fair. Hér itiye goille, itiye goille, itiye goille, añára bola zori ite no mui gom héen hoile óibo né no óibo to. Te acá gorí de buzí sinti aré goille bála ariya. Ó Allah, gailoré dor lage, Allah basok.